No i tak można by zacząć dochodzić do tego, jak to zostałem komunistą. Bo w tym, co tu opowiadam, właściwie już jakieś tam elementy tego wątku były, bo to jest ta, ja to nazywam duchowość lewicy, którą ssałem z mlekiem matki, akurat wprawdzie nie o mamę tu chodzi, no bo trudno powiedzieć, że z mlekiem dziadka. Z tych wszystkich opowiadań, zarazem ja wyrastałem wszystko, co dobre i złe. Wszystko, co słuszne, wszystko, o co chodzi. Dowiadywałem się podstawowych wartości świata, w tym etosie lewicy. I dla mnie to było zupełnie oczywiste, że dobre, słuszne to jest lewica. Że wszystko, co sprawiedliwe. I tak jakby życie mi to potwierdzało. Po pierwsze, dlatego, że w ogóle takie konstrukcje życie potwierdza zawsze. A po drugie, dlatego, że właśnie ten antysemityzm, ten nacjonalizm, ta ksenofobia, która była charakterystyczna dla polskiej prawicy, mnie była najbardziej obca. To dla mnie była taka podstawowa droga, którą ja w tą lewicowość wchodziłem. No tak, że ojciec był socjalistą i antybolszewikiem. No ale przychodzi taki czas, kiedy człowiek musi się przeciw swoim rodzicom zbuntować, przeciw swoim autorytetom zbuntować, po to, żeby stanąć na własnych nogach. Mnie to przyszło jakoś bardzo wcześnie. I przede wszystkim krytykowałem ojca za niekonsekwencje. Zdawało mi się, że że on ma po prostu niekonsekwentny życiorys, że jego życie nie jest konsekwentne. I ja się starałem wyprostować te jego konsekwencje. I to mnie prostą drogą prowadziło w komunizm. No. Jest tu druga płaszczyzna, taka bardziej ogólna. To jest taka płaszczyzna, że ja sobie tak myślę, że młody człowiek ma chęć, ma pragnienie, bo młody człowiek, który widzi, zaczyna dostrzegać całe zło świata, jak dalece świat zaprzecza wartościom, które wyznaje, a świat zaprzecza wartościom, które wyznajemy. Więc młody człowiek musi szukać sposobu, żeby to załatwić od razu. Prostego sposobu załatwienia wszystkiego naraz. Myślę, że to jest cecha wieku. Komunizm jest jednym z takich sposobów. Prostych, jasnych. Oto załatwisz wszystko naraz, tu i teraz. Niektórym ludziom ten pomysł, że trzeba mieć, że pragnienie pomysłu, który załatwi wszystko, pozostaje na całe życie i to są ludzie niebezpieczni. I to jest już deformacja umysłowa. Dlatego, bo życie przecież dowodzi, że nic nie jest proste i niczego od zaraz nie można załatwić. Dowodzi w sposób nieodparty. Jeśli ktoś tego nie dostrzega, to znaczy, że jest ślepy na życie. I to są ludzie, jeśli tacy ludzie zajmują się polityką, to są niesłychanie niebezpieczni. Ale ten pomysł nastolatka, moim zdaniem, jest jak najbardziej słuszny. Nastolatek, który powiada, że nie chce tego zła załatwić, że to stopniowo i powolutku będzie się robić. Jest jakoś, coś jest w nim podejrzanego. Powiem się, że nie bardzo on do tych wartości jest przywiązany. I że właśnie jakby już jest ślepy na życie od początku. I stąd, myślę, pochodzi, jest słuszność tego powiedzenia, które przypisuje się Metternichowi, że kto nie był w wieku lat nastu socjalistą, ten na starość, jako młody socjalistą, ten jako stary będzie starą świnią, coś takiego. Myślę, że stąd się to bierze, że to jest coś trafnego w tym spostrzeżeniu. Choć oczywiście nie tylko lewica proponuje takie pomysły na to, żeby gwałtownie zbawić naraz świat. No ale ten totalitaryzm prawicowy jest taki... A może dajmy spokój, bo to już jakby było nieważne. No wreszcie klimat, w którym żyłem, był taki, że jakby mnie na tą drogę do komunizmu prowadził. Ja bardzo dużo czytałem. I tak się składa,
że to była przede wszystkim literatura, która mnie prowadziła w na lewo. Zdecydowanie. To znowu jest sprawa zapewne wyboru domowego, ale nie tylko. Ja myślę pewnego kształtu literatury. Żeromskiego czytałem, Brzozowskiego czytałem. Prusa czytałem. I to wszystko razem, choć żaden z nich nie był komunistą, pokazywało zło świata z jednej strony, z drugiej strony potrzebę buntu i walki. A równocześnie czytałem tą całą literaturę współczesną, która oddawała, pisała o klęsce, o czasach pogardy i która właśnie prowadziła ludzi tej literatury przecież na pozycję socjalizmu. I ja tą drogę odbyłem z nimi, można